Barış Alper havalandırdı. Kafa vuruşu Morata'dan. Osimhen'e doğru geldi. Victor Osimhen seken topu takip ediyor Antalyasporlar Bak. arasında. Victor Ananı Osimhen. s**eyim be kardeşim. S**tir git artık bu ligden ya. Bu ne ya? Bu ne amına koyarım ya. Adam neler yapıyor. Bu ne lan amına koyayım. Abarttı 5 bu da kişi be. var etrafında, 5 kişi. Yani o topu da oradan öyle kimse kolay kolay yani kafada sektireyim, cart yapayım, cürt yapayım yapamaz yani bu ligde, bilginiz olsun. Osimhen'e doğru geldi. Victor Osimhen seken topu takip ediyor Antalyasporlar Denilson 2002 Dünya Kupası Türkiye milli takımına karşı 9 kişi presteydik amına. arasında. Victor Osimhen çıkmaya çalıştı oradan ama alamadı topu önüne yerde.